מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ב' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ב' עמוד א' די לעצטע אכט שורות. אמר רבה בר בר חנן, אמר רבי יוחנן. זאגט רבה בר בר חנן בשם רבי יוחנן אזוי. אונז האבן געלערנט אין די משנה אז פאר די בני כפרים האבן געגעבן א שפעציעלע היתר, ווען זיי קומען הערן די מגילה דארפן זיי נישט אריינקומען אין די גרויסע שטעט אויף פורים אליינס, נאר מ'האט זיי געגעבן עקסטערע טעג פון פאר פורים וואס דו קומסט דאך ממילא אריין, ס'איז די יום הכניסה, איז די מאנטאג צו די דאנערשטאג פאר פורים קענסטו שוין דעמאלטס הערן די מגילה, און פאר דעם קען אמאל זיין י א, י ב אדער י ג. און אויף דעם זאגט רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, זו דברי רבי עקיבא סתומתאה. זאלסטו וויסן, רבי דא האט דאס מגלה געווען דעם דין אין די משנה, יעצט למעשה האט נישט געשריבן בשם וועם ער זאגט דאס, און פאר דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, די סתם משנה, דאס איז רבי עקיבא. שפת אמת לייגט צו, אז נארמאל ווייסט מען דאך די הלכה איז אייביג ווי א סתם משנה. ס'איז ר' מאיר, הלכה איז ווי סתם משנה, מען פסק'נט אזוי. איז כדי מ'זאל נישט אנהייבן צו קשנ'ן, איז עס יא הלכה אזוי נישט אזוי, האט רבי פשוט געשריבן, אן קיין נאמען אן קיין גארנישט זאלסטו וויסן די הלכה איז אזוי. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דא קען רבי יוחנן מגלה זיין, דאס איז נישט ר' מאיר, דאס איז נישט די נארמאלע classic סתם משנה, אה, דו ווייסט די הלכה ווערט גע'פסק'נט אזוי. דאס איז רבי עקיבא. רבי עקיבא איז סתומתאה, ער האלט אזוי, אבער למעשה הלכה פסק'נט מען נישט אזוי. אבער על כל פנים זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, דאס איז רבי עקיבא, דדריש זמן זמנם זמניהם. אזוי האט מען שוין דערמאנט אויפן פריערדיגן שיעור. זמן זמנם זמניהם לערנט מיך אויס, אז די צייט פון ליינען מגילה איז נישט נאר י ד, אדער ט ו פארשטייט זיך פאר די בני הכפרים, נאר ס'איז דא אנדערע טעג אויכעט. האט מען צוגעלייגט י א י ב און י ג פארשטייט זיך אלס זמן כולי לקהל. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אבער, אבל חכמים אומרים אין קורין אותה אלא בזמנה, חכמים קריגן זיך מיט דעם, און חכמים האבן געהאלטן ניין, מגילה ליינט מען נאר בזמנה, דאס הייסט י ד אויף פורים דעמאלטס קענסטו ליינען, נישטא אזא זאך זאלסט אריינקומען פארדעם אויף א מאנטאג אדער דאנערשטאג אה עס הערן יעצט מגילה, ניין, קריאת המגילה איז י ד און פאר די בני הכפרים אדער פאר בני די מענטשן וואס וואוינען בתוך אין אין פארמאכטע שטעט, דאס הייסט זיי האבן געהאט א חוה מ מות ישי בן נון, האבן זיי עס ט ו. און אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א שאלה, לאמיר דיר פרעגן א קשיא. דער געדאנק וואס דו האסט געזאגט דאס איז רבי עקיבא, דאס קען איך אננעמען, דאס איז אלעס פיין און וואויל. נאר דו קומסט מיר מגלה זיין שיטת חכמים. דאס הייסט רבי עקיבא זאגט איין זאך, און חכמים קריגט זיך. רבי עקיבא האט מיר געזאגט זאלסטו וויסן, ס'איז דא א היתר מען קען גיין הערן די מגילה פון פארדעם אויך. קומסטו רבי יהודה זאגסטו ניין, קומסטו רבי יוחנן זאגסט ניין זאלסטו וויסן, מען קען נאר הערן מגילה אויף פורים אליינס, אויף דעם לאמיר דיר פרעגן עפעס. אונז האבן דא א ברייתא, די ברייתא זאגט אזוי, אמר רבי יהודה, אימתי, ווען האט מען געלייגט דעם היתר פאר די בני כפרים אז זיי קענען אריינקומען פרי, דאס איז דווקא בזמן שהשנים כתיקונן וישראל שרין על אדמתן, דאס איז דווקא ווען גאנץ בית דין איז אויפן פלאץ, כלל ישראל איז אויפן פלאץ, דאס הייסט מען שיקט ארויס שלוחים, און מען ווייסט פונקטליך ווען איז די חודש, ווען איז די יום טוב, פונקטליך מען ווייסט, ווייל די שלוחים פון בית דין גייען ארויס און יעדער איינער האלט מיט ווי וואס און ווען. אבל בזמן הזה, אבער יעצט וואס די שלוחים קומען שוין מער נישט אן, דאס הייסט בית דין איז מקדש דעם חודש, אבער מענטשן ווייסן נישט דערפון, די שלוחים קומען נישט אן ווי זיי דארפן אנצוקומען, הואיל ומסתכלין בה, היות מענטשן רעכענען יעצט פשוט אויס פון פורים. זיי ווייסן, די מינוט איך ווייס ווען פורים איז, לייג איך פופצן טעג צו צו אדר, און נאכמאל פופצן טעג ווייס איך גלייך ווען פורים, ווען פסח איז. איז פארדעם וויבאלד מען קוקט אויף דעם, מען פארלאזט זיך אויף פורים, אין קורין אותה אלא בזמנה. זאלסטו וויסן זאגט רבי יהודה, וויבאלד מען גייט זיך דא מאכן א טעות אויב גייסטו ליינען די מגילה צו פרי, פארדעם היינטיגע צייטן נישט מער דא דער דין אז מען קען ליינען מגילה פארדעם. ווייל אמאל וועט מאכן אזא זאך, די מענטשן זעהן אה מען האט געליינט מגילה, אויפן מאנטאג וואס ער האט געמיינט אה היינט איז פורים, און ער גייט אנהייבן צו רעכענען יעצט ווייס איך ווען פסח איז, און ס'קומט אויס אז סוף פון פסח מיינט ער איז שוין אריבערגעגאנגען פון פסח, ס'איז שוין געענדיגט פסח, און למעשה שטייט נאך אינמיטן פסח. פארדעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, דער גאנצער געדאנק אז מ'זאל קענען מקדים זיין קריאת המגילה, דאס איז נאר ווען די גאנצע סיסטעם פארט, ווען ס'פארט אבער נישט, דעמאלטס קען מען דאס נישט מאכן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, רבי יהודה אליבא דמאן. דאס הייסט ווען רבי יהודה זאגט אונז אימתי, אימתי מיינט צו זאגן, ווען איינער האט עפעס געזאגט, ווען האט ער דאס געזאגט? איך זאג נישט מיין אייגענע שיטה, דאס הייסט איך בין דיר מסביר א צווייטן שיטה. דאס הייסט אזוי, ביז יעצט האבן מיר געהאט דא צוויי שיטות. יעצט האבן מיר געהאט שיטה פון רבי עקיבא אין אונזערע משנה, כ'קען צוריק רוקן צו די יום הכניסה קריאת המגילה, און ס'האבן געהאט חכמים ניין וואס זיי זאגן מען קען דאס נישט טון, און יעצט אויף איינמאל האב איך דא א שיטת רבי יהודה וואס ער לייגט מיר צו נאך א פרט, און ער זאגט זאלסטו וויסן די צוריק רוקן קען איך אבער ס'ווענדט זיך ווען. ווען די בית דין סיסטעם פארט קען איך יא, ווען ס'פארט נישט דעמאלטס קען איך נישט. און אויף דעם וויל איך יעצט פארשטיין די הסבר וואס רבי יהודה רעדט דא, און ער זאגט ס'ווענדט זיך ווען מ'קען יא ווען מ'קען נישט צוריק רוקן. אליבא דמאן, לפי וועם גייט יעצט? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אילימא אליבא דרבי עקיבא, ווילסטו מיר זאגן ער איז מסביר שיטת רבי עקיבא? דאס הייסט, די משנה זאגט אונז רבי עקיבא האלט אז מען קען צוריקרוקן קריאת המגילה, קומט רבי יהודה און זאגט יא אבער ס'איז דא א תנאי אין דעם, ס'ווענדט זיך וואס איז די מצב פון בית דין, אויף דעם זאגט מען דא עס קען נישט זיין, אפילו בזמן הזה איתא להאי תקנתא. רבי עקיבא, ווען ער וואלט געזאגט זיינע דרשות, ווען ער וואלט גערעדט, ווען ער וואלט געשריבן א משנה, ווען ער וואלט געגעבן א פסק, וואלט עס שוין אלץ געווען נאך חורבן. הגם ער האט טאקע געלעבט בשעת'ן חורבן, ס'הייסט ווען די בית המקדש ביים סוף האט ער נאך געלעבט, ער איז דאך געווען די איידעם פון כלבא שבוע, אבער למעשה די אלע דינים ווען איז ער געווארן די גרויסע רבי עקיבא, דאס איז שוין געווען נאכ'ן חורבן. און פאר דעם אז דו זאגסט מיר אונזערע משנה אז דאס איז בשיטת רבי עקיבא, אז רבי עקיבא זאגט מען קען צוריקרוקן קריאת המגילה, מיינט דאס ווען קען איך צוריקרוקן קריאת המגילה? שלאחר החורבן, אפילו בזמן הזה, אפילו די גאנצע בית דין סיסטעם און די מענטשן אויפן פלאץ, נאך אלץ קען איך צוריקרוקן די קריאת המגילה. און אויב אזוי זעה איך דאך פון דא אז איך קען נישט גיין מחלק זיין אין שיטת רבי עקיבא, דעמאלס קען איך יא צוריקרוקן, דעמאלס קען איך נישט צוריקרוקן. ווייל די משנה זאגט מיר זייער קלאר, יום הכניסה איז שוין א צייט ווען איך קען אנהייבן צו ליינען. און ער האט דאך געזאגט די מימרא לאחר חורבן, לאחר די גאנצע בית דין סיסטעם שוין מענטש געארבעט ווי עס דארף צו זיין. און אויב אזוי איז שיטת רבי עקיבא זיכער געווען, בזמן הזה, יענע צייט, היינטיגע צייט, אייביג קען איך צוריק רוקן. אלא לאו. יעצט אז רבי יהודה למעשה זאגט מיר אבער יא, איינער מאכט דא א חילוק צווישן אלטע צייטן און די נייע צייטן, מוז דאך זיין אליבא דרבנן, מוז דאך זיין אז ער רעדט בשיטת רבנן. ובזמן שהשנים כתיקונן וישראל שרין על אדמתם מי קרינן. זעה איך אבער, רבי יהודה מאכט דא א חילוק אין שיטת רבנן און זאגן אזוי, רבנן זאגן טאקע מען קען נישט, מען קען נישט צוריקן צו די יום הכניסה, אויף דעם זאגט רבי יהודה יא דאס איז נאר היינטיגע צייטן, אבער פריערדיגע צייטן ווען ס'איז געווען א סיסטעם פון בית דין, אוודאי האט מען יא געקענט. זעה איך דאך אז שיטת רבנן איז נישט אזוי ווי דו האסט יעצט געזאגט א blank statement פון רבי יוחנן, רבנן האלטן מען קען נישט זיי טון אזא זאך, מען קען נישט צוריק רוקן מגילה, מען קען יא, נאר ס'ווענדט זיך ווען, און פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא דרבי יוחנן תיובתא, לכאו' רבי יוחנן איז אפגעפרעגט. רבי יוחנן האט געוואלט זאגן, שיטת רבנן איז קיינמאל נישט, און ער מאכט נישט חילוק ווען, ס'הייסט נישט דא אזא מושג בכלל מען זאל קענען צוריק רוקן די קריאת המגילה. און פון דא וואס רבי יהודה איז מסביר שיטת רבנן, זעה איך זייער קלאר אז ס'איז יא דא אזא זאך, נאר היינטיגע צייטן ווען איך האב נישט דעם בית דין סיסטעם, ביסטו גערעכט קען איך נישט מאכן, אבער דעמאלס אוודאי האב איך יא געקענט מאכן. און פון דעם זאגט גמרא תיובתא דרבי יוחנן תיובתא. איכא דאמרי ס'דא אנדערע וואס זענען מסביר אביסל אנדערשט. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, וואס רבי יוחנן קומט אונז זאגן, איז אז די דברי רבי עקיבא סתימתאה. אז אונזערע משנה וואס איז מתיר אייביג, איך קען רוקן דעם קריאת המגילה צו יום הכניסה, דאס איז רבי עקיבא. אבל חכמים אמרו, אבער חכמים זאגן, בזמן הזה הואיל ומסתכלין בה, היינטיגע צייטן, וויבאלד יעצט קוקט מען שוין, ס'איז נישט דא די גאנצע סיסטעם, איך ווייס נישט פונקטליך ווען די צייטן איז, ווען איז יום טובים, ווען איז ראש חודש, פארלאזט מען זיך אויף פורים, רעכנט מען פון פורים, און פארדעם אין קורין אותה אלא בזמנה. דאס איז דווקא היינטיגע צייטן, ווייל איך האב נישט קיין שלוחי בית דין, אבער אמאלדיגע צייטן אפילו חכמים וואלטן אויך געלאזט. דאס הייסט, אין די ערשטע גירסא וואס מ'האט געהאט שיטת רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן חכמים האבן קיינמאל נישט געלאזט צוריקרוקן קריאת המגילה. די איכא דאמרי זאגט יא. ניין ניין ניין, ער האט יא געלאזט, חכמים האבן געלאזט צוריקרוקן קריאת המגילה. אבער דאס איז נאר געווען יענע צייטן ווען ס'איז געווען די גאנצע סיסטעם אלעס האט געקלאפט. היינט וואס ס'קלאפט נישט, קען איך נישט. און אויף דעם זאגט גמרא תניא נמי הכי, דאס שטימט טאקע זייער גוט, אונז האבן טאקע אזוי געלערנט א ברייתא. אמר רבי יהודה, אימתי בזמן שהשנים כתיקונן וישראל שרין על אדמתן, ווען קען איך צוריקרוקן זאגט מיר די ברייתא, דאס הייסט רבי יהודה איז דאס מסביר, ווען בשעת אידן זענען שרין על אדמתן, אבל בזמן הזה ביי היינטיגע צייטן הואיל ומסתכלין בה, אין קורין אותה אלא בזמנה, קען איך עס נאר מאכן בזמנה, איז דאס טאקע ממש שיטת חכמים. מה שאין כן רבי עקיבא, און אזוי זאגט אין אונזערע משנה, ער האט געהאלטן ניין, אפילו בזמן הזה, צוריקרוקן קריאת המגילה איז א היתר וואס מען האט געגעבן פאר זיי און דאס בלייבט לעולם ועד. זאגט די גמרא יעצט, רב אשי קשיא ליה דרבי יהודה אדרבי יהודה. דורך דעם וואס מען האט יעצט דא געזאגט, קומט רב אשי און ער פרעגט יעצט א סתירה אין רבי יהודה, ומוקים לה לברייתא כרבי יוסי בר יהודה, און פאר דעם טוישט ער די ברייתא וואס מען האט יעצט געהאט, וואס מען האט אלץ געברענגט בשם רבי יהודה, רבי יהודה איז מסביר אפשר רבי עקיבא, ניין ער דאך נישט, ער איז מסביר חכמים, האבן געזאגט דאס איז אלעס רבי יהודה. אויף דעם זאגט רב אשי דאס קען נישט זיין רבי יהודה, מען מוז דאס טוישן צו רבי יוסי בר יהודה. זאגט ער אזוי, איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. ומי אמר רבי יהודה בזמן הזה, הואיל ומסתכלין בה אין קורין אותה אלא בזמנה. איז דאס טאקע אמת אז רבי יהודה האלט ווי חכמים, אז וויבאלד איך קוק לפי פורים, לפי ווען מען ליינט מגילה, גייען מענטשן אויסרעכענען ווען פסח איז, און אויב אזוי קען איך נישט יעצט גיין צוריקרוקן מיין קריאת המגילה, איז דאס טאקע אמת? אזוי האלט רבי עקיבא בזמן הזה, אזוי האלט רבי יהודה, אז בזמן הזה קען איך דאס נישט טון. ורמינהי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא פון א משנה. די קומענדיגע משנה דף ה' זאגט אונז, אמר רבי יהודה, אימתי מקום שנכנסין בשני וחמישי. רבי יהודה זאגט אונז זיין אייגענע שיטה. ווען איז געזאגט געווארן דעם היתר אז איך קען דא צוריק ברענגען די קריאת המגילה צו יום הכניסה, דאס איז נאר ביי פלעצער וואס די מענטש טאקע גייט אריין די גרויסע שטאט בשני וחמישי, בתי דינים זענען אפן דעמאלס, צו די מענטשן גייען פאר קריאת המגילה, דאס הייסט דו גייסט ממילא, פיין, קענסטו דעמאלס הערן די מגילה. אבער זאגט רבי עקי' אבער זאגט רבי יהודה, אבל מקום שאין נכנסין בשני וחמישי, אבער אין שטעט וואס מען גייט נישט אריין, די מענטשן פון די דערפלעך קומען נישט אריין צו די גרויסע שטעט, דעמאלס אין קורין אותה אלא בזמנה, דעמאלס קען איך עס נאר ליינען בזמנה. דאס הייסט, ער לייגט צו דא נאך א תנאי, נאך א condition אין אונזערע משנה. די משנה האט געזאגט מען קען צוריק רוקן קריאת המגילה, אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן יא, אבער נאר פלעצער וואס קומען טאקע אריין די שטעט. די פלעצער וואס די מענטשן פון די דארף קומען נישט אריין אין די שטאט, איז נישטא קיין שום ענין פאר מ'זאל צוריקרוקן. און אויף דעם זאגט די גמרא, קען איך דאך מדייק זיין פון דעם, מקום שנכנסין בשני בחמישי מיהא קרינן, די פלעצער וואס מ'קומט אריין, אוודאי קען איך ליינען, און אפילו בזמן הזה. און אויב אזוי פרעג איך לכאו' ווי שטימט דאס מיט די פריערדיגע רבי יהודה? דאס הייסט אזוי, דא קומט רבי יהודה און ער געבט מיך איין condition, די משנה האט געזאגט מען קען צוריק רוקן צו יום הכניסה, זאגט ער איין condition, ס'מוז זיין די נארמאלע זאך אז זיי זאלן קומען. ער זאגט נישט ס'ווענדט זיך דעמאלטס, היינט, ניין, אייביג, אריין דער וואס קומט אריין, אפילו היינטיגע צייטן, קען מען צוריק רוקן די קריאת המגילה צו יום הכניסה. און אויב אזוי לכאו' ווי שטימט עס וואס מ'האט פריער געלערנט? פריער האט מען געזאגט דא אונטן, דף ב' עמוד א' האט מען געהאט די ברייתא געברענגט, אז רבי יהודה האלט אזוי ווי חכמים, אז דעמאלס אין די אלטע צייטן דעמאלס האט מען געקענט צוריק רוקן, היינט קען איך נישט צוריק רוקן. און דא זעה איך, פון די משנה זעה איך, די איינציגסטע פראבלעם וואס רבי יהודה האט געהאט איז נאר, איז דאס א נארמאלע זאך אז מענטשן קומען אריין טאקע צום יום הכניסה צו נישט? אז ס'נישט דא קיין יום הכניסה דעמאלס נישט, אז ס'יא דא דעמאלס יא, אפילו בזמן הזה. און לכאו' איז דאס א קשיא פון רבי יהודה און רבי יהודה. דער רשב"א איז מסביר נאך אביסל און דער רשב"א לייגט צו, די לשון פון רבי יהודה איז אימתי מקום שנכנסין, פשט לשון הווה, יעצט, מען קומט אריין, נישט שנכנסו, דאס הייסט אין די אלטע צייטן. זעה איך אז רבי יהודה רעדט אפילו פון די היינטיגע צייטן, אין היינטיגע צייטן איז ער מתיר, מען קען גיין צוריק רוקן די קריאת המגילה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא ס'א סתירה, דא זעה איך אפילו היינטיגע צייטן קען איך צוריק רוקן די מגילה, okay, ווילאנג ס'איז נארמאל אז ער קומט אריין, אין די פריערדיגע די ברייתא זעה איך ניין, ער האלט ווי חכמים, אין אלטע צייטן מ'קען צוריק קוקן, היינט קען איך שוין נישט צוריק קוקן. און פאר דעם איז מוקים לה, פאר דעם האט רב אשי יעצט געטוישט לברייתא כרבי יוסי בר יהודה, האט ער געטוישט אז די ברייתא איז נישט רבי יהודה, נאר די ברייתא וואס מ'האט דא אונטן געברענגט, ווער איז מסביר שיטת חכמים, האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, דאס איז רבי יוסי בר יהודה. אויף דעם פרעגט די גמרא משום דקשיא ליה דרבי יהודה אדרבי יהודה, ער געהאט א סתירה מיט רבי יהודה אדרבי יהודה, און פאר דעם מוקים לה לברייתא כרבי יוסי בר יהודה, די בעסטע תירוץ וואס דו האסט געטראפן, אנע זוכן אנע מאכן, אה ווייסט וואס מ'גייט טוישן נעמען, פריער נישט רבי יהודה ס'איז רבי יוסי בר יהודה, אה דאס איז רבי יהודה. נארמאל ווען איך האב דא עפעס א סתירה צווישן א משנה מיט א ברייתא פרובירט מען צו פארענטפערן, אדער זאגן דאס איז צוויי תנאים אליבא דרבי יהודה, מען פרובירט עפעס, טוישן נעמען איז בעצם די לעצטע זאך וואס מען גייט דא מאכן, איז פארוואס קומט דא רב אשי פשוט זאגן אה, ווייסט וואס מען טוישט נעמען? און אויף דעם זאגט די גמרא רב אשי שמיע ליה, רב אשי האט שוין געוואוסט אז ס'איז דא אזא גירסא, עס הייסט ער ווייסט, ער האט שוין געוואוסט דאיכא דתני לה כרבי יהודה, ואיכא דתני לה כרבי יוסי בר יהודה. רב אשי האט שוין געוואוסט אז די ברייתא דא אונטן וואס שטייט ביי אונז אז דאס איז רבי יהודה, האט ער געוואוסט דא מענטשן וואס לערנען דאס בשם רבי יהודה אליינס, איז דא אזעלכע וואס זענען דאס גורס בשם רבי יוסי בר יהודה. יעצט איז ער נישט זיכער געווען וואס איז די ריכטיגע וועג, ווער איז גערעכט, זענען די רבי יוסי בר יהודה גערעכט אדער רבי יהודה גערעכט, כאילו, ווי אזוי איז מען גורס, ווער איז געווען דען די מענטש? און אויף דעם זאגט די גמרא, ומדקשיא ליה דרבי יהודה אדרבי יהודה, יעצט וואס רב אשי האט שוין ממילא געהאט א סתירה אין רבי יהודה אדרבי יהודה, אמר האט ער געזאגט, אה, יעצט פארשטיי איך, מאן דתני לה כרבי יהודה, לאו דווקא, דער וואס האט גורס געווען דא אונטן די ברייתא דאס איז רבי יהודה, לאו דווקא דאס איז פאלש, און מאן דתני לה כרבי יוסי בר יהודה דווקא, דאס איז די ריכטיגע וועג. פשט איז נישט ער איז אויפגעקומען מיט דעם געדאנק אה מען דארף דא טוישן א מענטש, מען דארף טוישן די גירסא, ניין, ער האט שוין געוואוסט די גירסא איז אביסל questionable וואס איז עכטיגע גירסא, נאכדעם וואס האט יעצט אויסגעארבעט אז ס'איז דא במילא א פראבלעם צווישן די צוויי, א ברייתא א משנה א פראבלעם, פיין, וועל איך דיר זאגן טאקע דער וואס איז גורס רבי יוסי בר יהודה ער איז גערעכט, דער וואס איז גורס רבי יהודה ער איז פאלש. איז געשטאנען אין די משנה, כרכים המוקפין חומה מימות יהושע בן נון, קורין בחמשה עשר. די מענטש וואס וואוינט אין א פלאץ וואס האט געהאט א חומה דארטן מימות יהושע בן נון, זיי לייענען די מגילה אויף פופצנטע פון אדר. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מנא הני מילי, פון ווי ווייסטו דאס? ווי ווייסטו אז זיי ליינען אנדערשט? ווי ווייסטו אז זיי ליינען אויפן פופצנטע? אמר רבא, זאגט רבא, איך וועל דיר זאגן, דאמר קרא, די פסוק זאגט אונז, על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות. די פסוק זאגט אונז זייער קלאר, אז די יהודים הפרזים, די אידן וואס וואוינען אין א אפענע שטאט, אדער אפילו והיושבים בערי הפרזות, איינער וואס איז פשוט דא צייטווייליג אין א אפענע שטאט, עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר, זיי נעמען דעם פערצנטן פונעם חודש, מאכן זיי פון דעם א שמחה, משתה ויום טוב, משלוח מנות איש לרעהו, דאס הייסט זיי מאכן אויפן פערצנטע, און פון דעם קען איך מדייק זיין, מדפרזים בארבעה עשר, וויבאלד דער וואס וואוינט אין א אפענע שטאט, ער האלט די פערצנטע, מוקפין בחמשה עשר, מוז דאך זיין ביי default okay, וואס בלייב איך איבער, דער וואס איז מוקפין חומה אז ער דארף מאכן אויפן פופצנטע. פרעגט די גמרא ואימא פרזין בארבעה עשר, מוקפין כלל וכלל לא. אפשר ניין? כ'וועל דיר זאגן אזוי, דער וואס האט א אפענע שטאט, ער מאכט אויפן פערצנטע. שושן מאכט אויפן פופצנטע. מיר ווייסן ס'איז דא צוויי dates. מיר ווייסן אז ס'איז דא א פערצנטע און ס'איז דא א פופצנטע. אבער כ'וועל דיר זאגן אזוי, דער וואס וואוינט אין א אפענע שטאט, ער מאכט די פערצנטע, שושן אליינס, זיי מאכן אויפן פופצנטע, אבער מוקפין חומה זיי מאכן בכלל נישט. אויף דעם זאגט די גמרא ולאו ישראל נינהו, ער איז נישט געווען עפעס א חלק פון דעם נס, ער האט נישט מיטגעמאכט די גאנצע זאך, ער איז נישט קיין איד, איז וואס עפעס, ער זאל בכלל נישט ליינען קיין מגילה, ער זאל בכלל זיין excluded פון די גאנצע פורים, דאס קען דאך נישט זיין. ועוד נאך מער ווי דאס, מהודו ועד כוש כתיב. אין פסוק שטייט דאך זייער קלאר, אז ווען די ציווי איז ארויסגעשיקט געווארן, שטייט דארטן מהודו ועד כוש, יעצט הגם מען קוקט אן די פסוק שטייט נישט ממש מהודו ועד כוש, נאר שטייט דארטן וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשורוש. וואס מיינט בכל מדינות המלך אחשורוש? מהודו ועד כוש. און דארטן שטייט שוין מען דארף מקיים זיין, לקיים עליהם להיות עושים את יום ארבעה עשר יום לחודש, און דארט רעדט פון די פערצנטע, מען רעדט דארטן פון די פופצנטע. און פאר דעם זעה איך דארטן אז יעדער איינער איז געווארן included אין דעם. און פאר דעם צו זאגן אז דער מענטש ווייל ער איז מוקף חומה איז ער עפעס אנדערש אז ער גייט בכלל נישט ליינען, דאס קען נישט זיין. אלא מאי, ס'איז דא פערצן און פופצן, פערצן איז געמאכט פאר די אפענע שטעט, מוז זיין אז דער מיט א פארמאכטע שטאט, ער ליינט אויפן פופצנטע. פרעגט די גמרא ניין, ואימא פרזין בארביסר, מוקפין חומה בארביסר ובחמיסר. אפשר ניין? דער מענטש וואס וואוינט אין א אפענע שטאט מאכט די פערצנטע. דער וואס וואוינט אין א פארמאכטע מאכט די פערצנטע און די פופצנטע. כדכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, להיות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר, ואת יום החמישה עשר בו בכל שנה. וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן, פערצנטע אליינס איז נאר געזאגט געווארן פאר דעם מענטש וואס וואוינט אין א אפענע שטאט, אבער דער וואס וואוינט אין א פארמאכטע שטאט האלט ביידעס, פערצן מיט פופצן, און לכאו' איז אזוי משמע אויך פונעם פסוק. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. אי הוה כתיב את יום ארבעה עשר וחמשה עשר כדקאמרת. זאג איך דיר אזוי, אויב די נוסח הפסוק וואלט דא געווען להיות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר וחמשה עשר בו, וואלט איך פארשטאנען יא, איך דארף האלטן צוויי טעג. ווער דארף האלטן צוויי טעג? ס'קען נישט זיין די פרזים, ווייל זיי ווייס איך זיי מאכן נאר די פערצנטע. פארשטיי איך okay, מוקף חומה האלט ביידע טעג. אבער השתא דכתיב את יום ארבעה עשר ואת יום חמשה עשר, איז אתא את ופסיק, קומט מיט די ווארט את, און ער לייגט מיר דא אריין א הפסק. ס'דא אזעלכע וואס מאכן פערצנטע, ס'דא אזעלכע וואס מאכן פופצנטע. יעצט אז איך ווייס די פרזים אין די אפענע שטעט זיי מאכן די פערצנטע, פארשטיי איך okay, מוקף חומה ער מאכט די פופצנטע. הני בארבעה עשר והני בחמשה עשר. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. ואימא פרזין בארביסר, מוקפין אי בארביסר, אי בחמיסר. פרעג איך דיר אפשר אנדערשט. אפשר דער מענטש וואס וואוינט אין א אפענע שטאט, ער ווייסט זיך קלאר ער מאכט אויפן פערצנטע. נאר דער מענטש וואס וואוינט אין א פארמאכטע שטאט, ער האט א choice, ער קען זיך אויסוועלן, די פערצנטע אדער די פופצנטע. איך פארשטיי נישט ביידע, ווייל ס'שטייט די ווארט ואת. אבער די פאקט אז דו געסט אים אפשר דא צוויי choices, קען ער זיך אפשר אויסוועלן, אה כ'וועל מאכן די פערצנטע, אה נעקסט יאר געפעלט מענטשן די פופצנטע, ס'הייסט ער קען זיך אויסוועלן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר קרא דאס האבן מיר שוין געלערנט אויכעט, בזמניהם, זמנו של זה, לא זמנו של זה. אזוי האבן מיר שוין געלערנט וויבאלד די פסוק זאגט אונז זמן, זמנם זמניהם, איז פון דעם וואס מ'האט געזאגט בזמנם וואלט געקענט שטיין, דאס האבן מיר שוין געלערנט אז יעדער האט זיך זיין צייט. דאס הייסט איינער מאכט פערצנטע, איינער מאכט פופצנטע, דו קענסט נישט זיין אמאל אזוי אמאל אזוי, דו קענסט זיך נישט אויסוועלן, יעדער האט זיך זיין צייט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אז איך ווייס דער מענטש פון די שטאט, די אפענע פלאץ, ער דארף מאכן די פערצנטע, פארשטיי איך אז די אנדערע איז אויפן פופצנטע. פרעגט גמרא ואימא בתליסר, אפשר אויפן דרייצנטע גאר? יעצט האבן דאך געהאט אזא צד צו זאגן. אז י ג דאס איז זמן זמן כולה לכל, יעדער איינער האט געהאט א חלק פונעם נס, דעמאלס איז יעדער איינער געווען אין חלק פונעם נס, און אפשר דאס איז די טאג וואס זיי דארפן ליינען, און בכלל, דאס הייסט אזוי, איך ווייס די אפענע שטעט זיי זענען פופצנטע, די פסוק וואס רעדט פון פופצנטע, דאס רעדט זיך פאר שושן אליינס, און די מענטשן וואס וואוינט אין א פארמאכטע פלאץ, דאס הייסט א פלאץ וואס איז געווען מוקף חומה מימות יהושע, זיי גייען בכלל א צווייטן date, זיי מיט ג. אויף דעם זאגט גמרא כשושן. ס'איז מסתבר זאל זיין אזוי ווי שושן. דאס הייסט אז איך האב דא פערצן און פופצן, וואס דארפסטו יעצט צולייגן עפעס א נייעם טאג, מאכן י ג? פאר דעם ס'איז מסתבר, יעצט גייען מיר צולייגן אזוי ווי פערצנטע קען איך דאך נישט, ווייל די פסוק זאגט מיר די פרזים זיי זענען די פערצנטע, ווי גיי איך אים עס לייגן? אזוי ווי פופצנטע אזוי ווי שושן. זאגט די גמרא אשכחן עשיה, זעה איך יעצט נאר פון דעם די עשיה, דאס הייסט די פסוק זאגט אונז דאך, מיט דעם האבן מיר דאך אנגעהויבן מיט דעם פסוק, אז די פערצנטע, דאס איז געמאכט געווארן פאר די אפענע שטעט, און יעצט ווייס איך שוין okay ווען די רעשט איז. אבער פרעג איך דיר איין מינוט, די פסוק זאגט אונז דא, וואס געשעט אויפן פערצנטע? שמחה, און משתה, ויום טוב, משלוח מנות איש לרעהו, און אויב אזוי אשכחן עשיה, פארשטיי איך יעצט okay ס'איז א מצוה צו מאכן יום טוב פורים דאס דארף איך מאכן דעמאלס פיין, אבער זכירה מנלן? ווי ליגט אין דעם די קריאת המגילה? אפשר קריאת המגילה דארף איך נישט מאכן דעמאלס? אמר קרא אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, די פסוק זאגט אונז והימים האלה נזכרים ונעשים, איתקש זכירה לעשיה, וויבאלד די פסוק לייגט צוזאמען והימים האלה נזכרים ונעשים, זעה איך די זכר מיטן טוהן דאס גייט צוזאמען, און פון דעם זאלסטו וויסן, ווען די פסוק רעדט טאקע נאר פון טוהן די פערצנטע, מיינט ער נישט נאר דעם יום טוב די שמחה די משלוח מנות, נאר די דערמאנען, דאס הייסט ליינען די מגילה, דאס איז אלעס אויפן זעלבן טאג אויכעט. זאגט די גמרא יעצט מתניתין דלא כי האי תנא, זאלסטו וויסן, אונזערע משנה לכאורה קלאפט נישט מיט די תנא. דתניא, אונזערע משנה האט אונז געזאגט ביז אהער, ווען איך קוק אויף א פלאץ וואס האט א חומה, וועלכע צייט, ווען דארף די פלאץ האבן א חומה, האט די משנה געזאגט מימות יהושע בן נון. און אויף דעם וויל איך דיר ברענגען א אנדערע שיטה. אונז האבן געלערנט אז רבי יהושע בן קרחה אומר, כרך המוקפין חומה מימות אחשורוש קורין בחמשה עשר. נישט מימות יהושע בן נון, נאר מימות אחשורוש, דאס איז די מאס, דאס הייסט, איך קוק אויפן וואנט, ווען איז די וואנט דא געווען? מימות אחשורוש? פיין, דו ביסט א חלק פון מוקף חומה. מות יהושע? נע, דאס איז גארנישט. אויף דעם זאגט די גמרא מאי טעמא דרבי יהושע בן קרחה, פארוואס האלט רבי יהושע בן קרחה אזוי? זאגט די גמרא ווייל כשושן, ווייל ער געהאלטן פשוט אזוי ווי שושן. מה שושן מוקפת חומה מימות אחשורוש, וקורין בחמשה עשר, אזוי ווי מיט די פלאץ אז שושן אליינס איז געווען מוקף חומה מימות אחשורוש, און לכאורה נישט פון די צייט פון יהושע אויב אזוי וקורין בחמשה עשר און דארט ליין איך בחמשה עשר, אף כל שמוקפת חומה מימות אחשורוש, קורין בחמשה עשר, אזוי אויך יעדע פלאץ וואס איז מוקף חומה מימות אחשורוש, דארטן רעכן איך און דאס הייסט מוקף חומה. אויף דעם פרעגט די גמרא okay, איך קען הערן די סברה, זייער פשוט לכאורה, די נס איז דעמאלטס געווען, גייט אלעס אויפן צייט פונעם נס. נאר אויב אזוי פרעג איך דיר ותנא דידן מאי טעמא? אונזערע תנא, וואס ער לייגט אלעס די שייכות, דאס הייסט ער connect עס צו יהושע בן נון, פארוואס טאקע מאי טעמא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, יליף פרזי פרזי, האט ער גזירה שווה פרזי פרזי. כתיב הכא על כן היהודים הפרוזים, וכתיב התם לבד מערי הפרזי הרבה מאוד, דארטן רעדט מען פון וואס מען האט איינגענומען ווען מען איז אריינגעקומען קיין ארץ ישראל, פאר אויפן וועג קיין ארץ ישראל, איז דארטן מה להלן מימות יהושע בן נון, אוודאי דארטן רעדט מען דאך אידן גייען אריין קיין ארץ ישראל, דאס הייסט פון די צייט פון יהושע בן נון, אף כאן מימות יהושע בן נון, פארדעם זאגט אונזערע תנא פון אונזערע משנה, אזוי ווי דארטן פארשטיי איך פרזי מיינט צייט פון יהושע בן נון, איז דא אויך על כן היהודים הפרזי, וואס מיינט פרזים, דאס איז געווען אפן אין די צייט פון יהושע בן נון, אבער איינער וואס איז נישט געווען אפן מיט צייט יהושע בן נון, אוודאי האט א צווייטן דין, און ער פאלט אריין אין מוקף חומה. זאגט גמרא בשלמא רבי יהושע בן קרחה לא אמר כתנא דידן, איך קען דיר הערן זייער פשוט, אונזערע תנא, ער האט נישט געהאלטן ווי רבי יהושע בן קרחה, פארוואס דלית ליה פרזי פרזי? איז נאך בשלמא פארקערט, בשלמא רבי יהושע בן קרחה האט נישט געזאגט ווי אונזערע תנא, ווייל ער האט נישט געהאט די גזירה שווה, פרזי פרזי האט ער נישט געהאט, און אין אדם דן גזירה שווה מעצמו, אלא אם כן קיבלה מרבו, א מענטש קען נישט סתם גיין מאכן א אייגענע גזירה שווה, חוץ אלס באקומען פון רעבין צום תלמיד מסיני, און אויב ער האט נישט געהאט דעם לימוד, האט ער פארשטאנען okay, ווי זאל איך דעמאלטס גיין, גייט ער על פי הנס. אלא תנא דידן, נאר אונזערע תנא, מאי טעמא לא אמר כרבי יהושע בן קרחה, וואס האלט ער נישט ווי רבי יהושע בן קרחה? פרעגט גמרא איך פארשטיי נישט דיין קשיא, מאי טעמא? דאית ליה פרזי פרזי. איך האב דיר שוין געזאגט פארוואס. ער האט דאך א גזירה שווה פזי פזי. איך פארשטיי אפשר logically וואלט עס אפשר געמאכט מער sense. איך קען דיר הערן. אבער וואס? ער האט דאך א גזירה שווה. און אז די גזירה שווה זאגט מיר פונקטליך פון ווען איך דארף אנהייבן צו רעכענען, וואס קומסטו מיר פרעגן פארוואס ער האלט אזוי? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הכי קאמר, דאס איז נישט געווען מיין שאלה, אוודאי דאס פארשטיי איך, נאר הכי קאמר, מיין שאלה איז געווען א אנדערע זאך. אויב זאגסטו מיר טאקע אז ס'איז דא א גזירה שווה, דאס הייסט, די גזירה שווה איז מיר מגלה וואס מיינט מוקף חומה וואס מיינט נישט מוקף חומה, אויב אזוי אלא שושן דעבד כמאן, ווי קען איך יעצט גיין זאגן שושן, זיי האבן דאך נישט געהאט קיין וואנט דארט מימות יהושע, און נאכאלץ treat איך זיי אזוי ווי עס איז א פלאץ וואס איז געווען מוקף חומה. מיט וועלכע רעכט מאכסטו דאס? וויאזוי קענסטו גיין רעכענען שושן אויף א פלאץ וואס איז מוקף חומה, ווען למעשה זענען זיי נישט געווען, און איך ווייס איך מוז איך זעה דאך פון די גזירה שווה אז איך קוק אויף ימות יהושע און זיי זענען נישט געווען, איז מיט וועלכע רעכט רעכן איך זיי אזוי ווי א פלאץ וואס איז געווען מוקף חומה? זאגט די גמרא. דאס הייסט פרעגט די גמרא, דאס איז א חלק פון די קשיא, אלא שושן דעבד כמאן, לא כפרזים, ולא כמוקפין, און אויב אזוי ווי קען איך דאס מאכן? אמר רבא זאגט רבא ואמרי לה כדי, שאני שושן, ביסט גערעכט שושן איז טאקע נישט א חלק פון די גזירה שווה, און לפי די גזירה שווה אוודאי אין שושן וואלט איך נישט געהאט דעם דין אזוי ווי א מוקף חומה, נאר ס'איז אנדערש, הואיל ונעשה בו נס. דארט איז נאך געווען די עיקר די נס. דאס הייסט, אין שושן האט מען נאך צוגעלייגט. ווען איז געווען די נח ליהודים? אויפן גאנצע וועלט ווי מ'האט שוין געשמועסט, די דרייצנטע איז געווען די טאג וואס מ'האט געהארגעט וואס מ'האט גענומען די נקמה אויף די אויבים, מה שאין כן די נעקסטן טאג, דאס איז געווען די טאג וואס איז געווען רואיג, י ד איז געווען רואיג, און פאר דעם האט מען זיך געמאכט א מורא'דיגע שמחה, מ'האט באזיגט דעם פיינט. מה שאין כן שושן וואס מ'האט דאך צוגעבעטן נאך א טאג, האבן זיי דאך געהארגעט י ד אויכעט. ווען איז געווען זייער טאג וואס זיי האבן זיך גערעסט, ווען האבן זיי געזען אה, די צרה איז אריבער, די שווערסטע חלק איז פארביי, דאס איז דאך אוודאי געווען ט ו, און פאר דעם וויבאלד זייער נס איז געווען אויף ט ו, דאס איז געווען די טאג וואס זיי האבן זיך גערוהט, פאר דעם אוודאי דארפן זיי מאכן די מגילה און דארפן האלטן פורים אויף יענעם טאג. זאגט די גמרא בשלמא לתנא דידן היינו דכתיב מדינה מדינה ועיר ועיר. בשלמא לפי אונזערע טענה אז איך קוק אייביג מימות יהושע בן נון, פארשטיי איך יעצט וואס די לשון דא אינעם פסוק די מדינה מדינה בכל עיר ועיר. איז מען דארף צוצייכענען, מיט נארמאל מיינט מען מדינה א country, דא מיינט עס נישט א country, עס הייסט מיינט מדינה מדינה קען מיינען אויך א שטאט, א פלאץ, א גרויסע פלאץ, עיר ועיר, עס הייסט מיינט נישט אזוי ווי אונז פארשטייען מיט דעם טייטש נארמאל. און אויף דעם זאגט די גמרא, בשלמא לפי אונזערע טענה פארשטיי איך היינו דכתיב מדינה מדינה, ועיר ועיר, מדינה מדינה קומט צו זאגן לחלק בין מוקפין חומה מימות יהושע בן נון למוקפין חומה מימות אחשורוש. זאלסטו וויסן, ס'איז דא מדינה מדינה, ס'איז דא פלעצער וואס זיי זענען געווען מוקף חומה מימות יהושע בן נון, זיי ליינען ט ו, ס'איז דא אזעלכע וואס זענען נישט געווען מוקף חומה מימות יהושע בן נון, זיי ליינען י ד. עיר ועיר נמי, קומט אויך לחלק זיין בין שושן לשאר עיירות. הגם דו האסט מיר יעצט געזאגט איינער וואס איז נישט מוקף חומה מימות יהושע בן נון, ער וועט האלטן י ד, זאלסטו וויסן אבער ס'איז דא א exception אין דעם, עיר ועיר, ס'איז אמאל א שטאט רוב טאקע שטעט וואס איז נישט געווען מוקף חומה און טאקע ליינען י ד, אבער די איין שטאט שושן ער איז אנדערשט ווייל דארטן איז געווען א נס און ממילא פארשטייט זיך זיי ליינען ט ו. פארשטיי איך, מדינה מדינה מחלק זיין מימות יהושע און פאר ימות יהושע, און אפילו דו האסט שוין מחלק געווען אין דעם איז דא נאך א חילוק ווייל ס'איז דא איינס וואס איז דא א exception אין דעם. אלא רבי יהושע בן קרחה נאר לפי רבי יהושע בן קרחה, בשלמא מדינה מדינה לחלק בין שושן לשאר עיירות. בשלמא די ערשטע חילוק וואס די פסוק וויל מיר דא מאכן איז, אז ס'איז דא א חילוק צו ס'איז געווען פאר צו ס'איז געווען דארטן א חומה מימות שושן צו נישט. ס'איז דא אזעלכע וואס איז יא געווען, אזעלכע וואס איז נישט געווען. און יעדער איינער דארף האלטן פורים, דאס קען איך דערהערן. אלא עיר ועיר למאי אתא, ס'איז נישטא עפעס נאך א תנאי, ווייל אלעס גייט דאך אויפן צייט פון שושן. בשלמא לפי אונזערע, ווי אונז האבן פארשטאנען די משנה איז דא צוויי חילוקים. מימות יהושע און נישט מימות יהושע, שושן און נישט שושן. אבער לפי יעצט רבי לפי אים, וואס ער האט דאך געהאלטן ניין, אז יעדע זאך איז included אין דעם, דאס הייסט איך קוק אייביג אויף שושן און נאר דא דא איין condition. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן לפי רבי יהושע בן קרחה, וואס איז די דאפלטע לשון, וואס איז די צווייטע מאל וואס די פסוק זאגט מיר דא? אויף דעם זאגט די גמרא אמר לך רבי יהושע בן קרחה, ולדתנא דידן מי ניחא, וואס איז אונזערע טענה איז עפעס יא גוט? כיוון דאית ליה פזי פזי, אונז האבן דאך שוין א גזירה שווה, וואס זאגט מען פזי פזי, דאס מיינט צו זאגן איך גיי מיר מחלק מימות יהושע בן נון צו נישט מימות יהושע בן נון, אויב אזוי מדינה מדינה למה לי, האב איך דאך ווייטער איינס איבעריג. ווייל צו זאגן איינס דארף איך האבן צו מחלק זיין מימות יהושע בן נון און נישט מימות יהושע בן נון, דאס ווייס איך שוין פון פזי פזי. אלא וואס, קרא לדרשה הוא דאתא. און פאר דעם זאגט ער די גאנצע פסוק קומט מען נישט דא מחלק זיין צווישן דעם מיט דאס, דאס מיט דאס, נישט קיין זאך וואס קומט מען דא מחלק זיין. נאר כדרבי יהושע בן לוי הוא דאתא, עס קומט פאר א צווייטע זאך, עס קומט אונז אויסצולערנען ווי רבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, כרך וכל הסמוך לו וכל הנראה עמו נידון ככרך. ווען ס'איז דא שטעט וואס מ'האלט דארטן ט ו, צו ס'איז מוקף חומה מימות יהושע, צו בשעת'ן נס פון שושן, די ווארט איז נאר אז ס'איז דא אזעלכע שטעט וואס שלעפן זיך מיט מיט דעם. ווער איז דאס? דאס איז צוויי זאכן. כרך וכל הסמוך לו, צו ער איז נאנט, אדער וכל הנראה עמו, אדער וואס מ'זעט. און מ'וועט זען שפעטער דאס איז צוויי conditions, איין condition, איינס תולה אויפן צווייטן, דאס וועלן מיר זען שפעטער. פאר דעם וויל ער זאגן, ווען דער פסוק זאגט אונז מדינה מדינה, עיר ועיר מיינט צו זאגן, ס'איז דא די מדינה און לעבן דעם איז דא נאך עפעס הגם איז נישט קיין חלק פון דעם. דאס איז רש י מסביר. פראבלעם נאר מיט דעם איז, ווייטער, כ'האב דאך א דאפלטע לשון דא. כ'האב מדינה מדינה, עיר ועיר. וואס איז די דאפלטע לשון? איז פון דעם קען מען אפשר צוריק ענטפערן אזוי, עס הייסט רש י לכאו' זאגט פשוט, okay פון די גאנצע זאך לערן איך ארויס, מדינה מדינה, עיר ועיר, דאס איז דער לימוד אז זאכן שלעפן זיך מיט מיטן פלאץ אויכעט. אבער מ'קען אפשר אנדערש מסביר זיין זאגן אז טאקע אזוי. יעדער איינער זאגט, דא קומט מען עפעס צו מחלק זיין. דאס הייסט, מדינה מדינה זאגט מיר, לפי אונזערע משנה, צו ס'איז שושן, צו נישט שושן. כ'ווייס טאקע ס'איז דא א חילוק צווישן מימות יהושע און נישט מימות יהושע ווייל איך האב א גזירה שווה, אבער למעשה איז דא נאך א חילוק צווישן שושן און נישט שושן. און שפעטער האב איך אויך עיר ועיר, וואס זאגט מיר זאלסט וויסן ס'דא נאך א חילוק, ווייל אמאל איז דא א שטאט וואס הגם כ'וואלט נישט געדארפט לייענען לייען איך יא ווייל ער איז נאנט אדער ווייל איך קען הערן. ס'הייסט ס'סמוך לו אדער נראה עמו. אדער קען איך זאגן, לפי רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן קרחה קען איך אויך זאגן די זעלבע זאך. דאס הייסט די מדינה מדינה קומט זאגן איך בין דיר מחלק צווישן שושן און נישט שושן. ער האט דאך נישט קיין גזירה שווה. so די ערשטע חילוק איז יא שושן נישט שושן. און חוץ דעם זאלסטו וויסן עיר ועיר, ס'דא זאכן וואס שלעפן זיך מיט הגם זיי וואלטן נישט געווען, הגם אז דו קוקסט אויפן וואנט איז נישט דארטן געווען קיין וואנט, אבער וויבאלד ער איז נראה אדער ער איז סמוך, וועגן דעם ווערט ער מיטגעשלעפט. איז על כל פנים פרעגט די גמרא עד כמה, ווי ווייט okay, וואס הייסט סמוך וואס הייסט נראה, אמר רבי ירמיה, ואיתימא רבי חייא בר אבא, כמחתן לטבריה מיל, אזוי ווי ס'דויערט צו גיין פון מחתן ביז טבריה, דאס איז איין מיל. פרעגט די גמרא okay וואס דארפסטו רעדן אזוי קרום, ולימא מיל, זאג פשוט ס'איז א מיל, וואס דארפסטו מיר געבן מחתן טבריה? זאגט די גמרא פשוט, והא קא משמע לן דשיעורא דמיל כמה הוי, כמחתן לטבריה. כ'וויל דיך אויסלערנען נאך איין זאך, ווי ווייט איז א מיל? כ'וועל זאגן מיל, וואס האסטו ווען געהאלפן? וויפיל? זאג איך דיר זאלסט וויסן, כמחתן לטבריה, קענסטו גיין measure ן, דאס איז א מיל און יעצט ווייסטו פונקטליך ווי גרויס א מיל איז.